Nyob zoo los tau lub xaus koj xeem Hmoob dab tsi thiab nyob qhov twg tuaj ne yom? Kuv yog xeem Hmoob Muas nyob Noo Hais tuaj. Ua los twb tuaj tau pes tsawg hnub no? Tuaj tau plaub tsib hnub los. Ua los, ua li cas tuaj puas paub pem no puas lom zem thiab? Tsis lom zem thiab. Tsis lom zem yom? Vim rau qhov no no li yom? No no ces tsis lom zem li os, tab sis mas yus muab hais tib neeg kuj coob coob kuj lom zem kawg nkaus mas tab sis yus tus kheej tsis lom zem xwb. Puas yog? Yog tias tsis muaj tus khub no tej yuav tsis lom zem tab sis mas yog muaj no yeej tsum lom zem xwb yom? Rau qhov tias yus yeej tsis muaj tus khub nrog luag ces thiaj tsis lom zem ne. Ua los, cas koj hais tau muaj siab ua li. Ua cas koj tuaj peb hnub no ne puas muaj tej tus ntxim siab li cas thiab? Cov ntxim siab mas yeej muaj coob os, tab sis yus ntxim siab los lawv twb tsis ntxim siab yus ne. Ua los, koj nyiam cov zoo li cas xwb os, cov thaub kej los thaub hluas los thaub laus? Cov hluas los tau, cov laus los tau. Ua los, ua cas hais tau raug raug txhua txhua tus lub siab li ne yom? Yog li ntawd cov zoo li peb no nej puas nyiam na? Nyiam mas, yog tsis muaj poj niam na. Los, nej mas hais tau muaj siab tshaj plaws li. Ua li cas nyaj tseem rov qab tuaj puas paub no os, nyaj tsis tau mus tsev sai as? Tej zaum xaus 30 mam li pais os. Ua los, yog li ntawd txhob rov maj mus tsev na, rau qhov tias ntev ntev mam muaj ib zaug thiab tsis tag ntawd los yog nej mus ces ntshe peb tsis pom nej los. Tsis tau maj mus li os, tseem nyob nrhiav seb puas tau tus hlub. Ua los, tej tus zoo nkauj li nej, yog nej niam nej txiv no tsis yug cas yug tau tej tus me siab siab ntxim ntxim ua nyab thiab tsis tag ntawd los plhu dawb mos mos li nej. Cov puas yuav kam qhib siab thiab txaus siab rau cov niag phem nraug yam li nraug Hmoob xeem Khuam li os? Qhib siab tau txais txhua txhua lub xeev txhua txhua lub nroog tab sis mas yeej tsis muaj li. Puas yog ntshe koj xaiv hluas nraug as? Hais tias kuv xaiv hluas nraug no los kuj tsis xaiv thiab mas tab sis zoo nkaus lawv pheej xaiv yus. Tej tus siab siab li nej mas ntxim ua nyab tshaj plaws li thiab, yog tias lawv ho tseem tsis nyiam thiab ces ntshe hmoov ib yam li ntshe hmoov phem dhau los yog tias ntshe yog tsis txawj ntsia xwb os, yog cov txawj ntsia ib yam li peb no mas nej yeej cov ntxim ntxim ua nyab thiab ntxim ua niam tsev tshaj li os. Yog hais tias ntxim li nej hais ces yeej muaj neeg tuaj coj mus ua lawm los mas tab sis twb tsis ntxim ne. Ua yog, yeej yuav tsum ntxim xwb xwb ntag tab sis mas xab phob zoo li kuv tus laus laus no xwb kuv twb nyiam tsawv tsawv lawm los yog cov hluas he lawv haj yam nyiam. Yog hais tias leej twg nyiam no los tuaj nrhiav kuv laib mas. Los, yog li ntawd kuv yuav nrhiav koj tau li cas no? Nrhiav kuv tau tuaj rau hauv peb lub zos yom, peb lub zos Pham Xeem os, tuaj nug hais tias Nkauj Sua Muas tuam ntxhais kwv txhiaj xwb no ces lawv paub kawg. Ua los, Nkauj Sua Muas yom, tus txawj txawj kwv txhiaj nyob rau nej zos yom? Tsis txawj, sawv ntawm qhov tshauv los hais xwb tsis txawj li. Yog, zoo kawg mas. Yog li ntawd piv xam tias ho tuaj tsis txog ntawm nej zej nej zos, xav paub koj ne, koj puas kam qhia koj tus npawb xov tooj los sis Facebook tej ntawd kom lawv ho tiv tauj tau rau koj thiab? Kuv tus Facebook sau hais tias Nkauj Hmoob Muas no, sau tus niam ntawd loj. Kuv tus npawb xov tooj yog 0098978038. Ua los, ua li ntawd na. Ua ntawd ib tsoom me phooj ywg, yog hais tias nej leej twg ho txaus siab rau kuv tus me muam no thiab no los ho hu tau rau nws na, nws yeej zoo siab txais tos nej txhua lub sij hawm thiab. Nws tseem tsis tau muaj tus hlub, niaj hnub tuaj nrhiav tus hlub nyob rau pem no tab sis mas kuj tsis muaj tus ntxim nws siab li thiab ces nws thiaj tsis tau kam qhib lub siab lub ntsws los txawm li cas los yog nej ho pab nyiam no los kuj hu tau rau nws thiab na, nws yeej zoo siab txais tos nej txhua lub sij hawm thiab. Ua li ntawd zoo siab ib yam nkaus, tab sis thov faib qhov lo lus hais tias yog hais tias leej twg yuav hu tau rau kuv no ces nej tus Facebook los yog hais tias nej tus npaum es yog nej yuav tsum teeb nej li phaj duab kuv thiaj txais na. Yog hais tias nej tsis teeb nej li phaj duab ces vim tias tam sim no tib neeg phem muaj coob coob li ces tej zaum kuv tsis txais yom. Yog hais tias tus twg teeb phaj duab ces kuv txais na, ho yog tsis teeb phaj duab ne ces txhob tu siab yom. Yog li ntawd ib tsoom me phooj ywg nej twb tau hnov lawm yom, vam thiab cia siab tias nej yuav nkag siab thiab yom. Yog tias nej tsis muab nej daim duab no yom, nej cia li hu tom tej tuaj xwb no ces nws yuav tsis txais na, vim rau qhov tias nws yog ib tug neeg uas coj ncaj ncees thiab tsis tag ntawd los hais qhov twg hais tiag tiag xwb no yom. Hais qhov twg los xav kom pom kiag tus neeg thiaj li txaus siab thiab thiaj zoo siab no yom. Yog mas rau qhov hais tias tsis xaiv tus zoo nraug los yog hais tias tus txom nyem los yog tias tus muaj nyiaj li yom, tus zoo li cas los yeej laib, tab sis thov kom qhib lub siab dawb paug, qhia ncaj ncaj xwb yom, tsis txhob muab nej cov duab zais thiab tsis txhob ntshai tsam kuv pom nej tus kheej, kuv los yeej tsis ntshai nej pom kuv tus kheej li yom. Kuv tus kheej zoo li cas yeej zoo li ntawd. Thov kom nej sawv daws nkag siab kuv hais tias, yog hais tias nej taab duab ces kuv txais, yog tias nej tsis taab duab ces nej txhob tu siab rau kuv. Ua ntawd yog ib tsoom me phooj ywg, kuv thiaj cia siab tias nej yuav nkag siab zoo thiab yom. Ua ntawd yog tsis hais koj los kuv los ib yam nkaus yom. Txhua txhua tus Facebook los yuav tsum taab lawv daim duab na yom. Yog tias muaj siab tiag thiab txaus siab tiag no los yus tsis txhob zais tus kheej thiab yom. Es hais ceev cai ho yus lub siab tuaj. Yog leej twg ceev cai ces cia tau qhuas ceev cai ntawm kuv xwb na. Yog li ntawd npaj siab na ib tsoom phooj ywg na, tom ntej no tej zaum nej yuav ntsib los sis yog peb cov tub hluas nyob rau Xeev Khuam no tej yuav tau ntsib tej tus ntxim ntxim hlub thiab ntxim ua nyab yam tus no thiab. Yog hais tias leej twg txaus siab no los tuaj hnub no los mus hnub no li no. Hais tau npau siab dhau li lawm. Yog li ntawd na ib tsoom phooj ywg na, hnub no kuj yog hnub vas thib 24 yom, 24 lub 12 hlis xyoo 2020. Yog li ntawd hnub no kuj yog hnub zoo tshaj plaws thiab, tau tuaj ntsib tus Noob Xaus no nws kuj hais tau muaj siab tshaj plaws thiab. Yog tias nej leej twg ho tsis tau muaj tus hlub los sis tsis tau muaj txij muaj nkawm no los tiv tauj tau na, sai li sai tau, nej tseem ua tes luv thiab ces nej plag lawm na. Li ntawd tiv tauj kuv tau raws li kuv tus lej xov tooj thiab kuv tus Facebook no xwb yom. Hu tau rau kuv txhua txhua lub sij hawm. Ua ntawd na, ua tsaug ntau, ua tsaug ntau tau paub koj thiab, ua thiaj cia siab tias tom ntej no yeej tsum ntsib tus yus nyiam nyiam thiab yus txaus txaus siab xwb yom. Ua tsaug ib yam nkaus li os, xav kom tswj lab yam li koj tij hais. Yeej tsum tau xwb xwb, xyoo tshiab no ces qhov twg los xav kom tau qhov tshiab xwb los. Ua tsaug. Thiab li ntawd xyoo tshiab no kom tsuas muaj ntsib kev noj qab zoo thiab xav yam twg los kom tau raws siab xav siab ntshaw, kom tsuas muaj txoj kev lom zem thiab muaj lub ntsej muag tshiab khwv khiv mus tag ib txhiab txhis os. Ua tsaug. Sib ntsib dua na. Li ntawd. Ua tsaug ntau.